tala'al fajru fala salata illa rak'atail fajr." Nalèkana ombâr ponapa fajr, ya'ni fajr shadiq, adzan sobbhu, maka tadâ' ponapa solat èanjurraghi illa rak'atail fajr, angèng duwâ' raka'at fajr, ya'ni solat sunnat qobliyatas subh. Marèna, èngghi marèna solat sobbhu la tadâ' sunnat polè. Dhâddhi, solat-solat malem nèka la bâgghâ', coma solat nèka sèttong nèka. Sunnat rak'atail fajr. "Idza tala'atis surayya minaz zar'i minal aha." Hadis dhaif. Nalèkana ombâr ponapa Surayya, bintang kejora, sè èkoca'aghi tala'at ombâr kowa, dhaharat lin nadhirina sati'ah. Cahayana luar biasa ghântheng. Tèra. Mungkin karo bâdâ neng è langngè', la kala bâdâ malolo bintang Surayya, bintang Surayya. Bintang kejora. Tapè sati'ah inda tulu'il fajr. Aminaz zar'u, maka aman ponapa ghâghâ, men-tamenan minal aha, dâri panyakèt, è ka'dinto èkoca'aghi ai ghalib. Ai ghaliban. Sanad dhaif. Pertama, sè nomer dua ka'dinto ètakwili, maka sanaos sarana ka'dinto adhâbuwâghi lo' mendukung bahwa langsung otomatis nèka tadâ' panyakèt sama sekali. Sè kapra ampo dâ' nèka. Dhâddhi ka'dinto min babit tajribah. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan akadhi ka'dinto lo' amastèyaghi tapè rep-arepan. Lil isti'nas. "Idza tannat udhunu ahadikum falyadhkurni wal yusalli alayya wal yaqul dzakarallahu man dzakarani bi khair." Nalèkana amonyè apa kopèngnga sala sèttongnga dhibi' kabbhi, acowèng. "Falyadhkurni," maka beccè' anyebbhut apa sèra ahadukum nèdhâ' ka sèngko', yakni akadhi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yadhkurni Muhammadur Rasulullah. "Wal yusalli alayya," bân beccè' maosa sholawat pasèra èngghi ahadukum atawa sholawat ahadukum alayya ing attas Muhammadur Rasulullah, Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. "Wal yaqul," bân beccè' ngoca'a sapa èngghi ahadukum, "dzakarallah," moghâ anyebbhut, dzikir, yakni ènga' Allah, yakni bellas. Allah sallallahu man dâ' ka orèng dzakara sè, karena Allah ta' pernah loppa. La ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Dzakara, maka man dâ' ka orèng dzakara sè anyebbhut pasèra man nèdhâ' ka sèngko' bi khairin kalabân. Ka'dinto èdhâbuwâghi, "Fa innal udhuna innama tatinnu lima warada 'ala ruhi minal khabaril khair." Sabiyasana monyè sè bâdâ neng è kopèng ka'dinto asebab erroh andi' getaran abâ'eng è kakandhâ bhâghus. Biyasana neng alamil arwah atawa al-mala'il a'la. Golongan malaikat atawa alamil arwah. Hadis ka'dinto hadis dhaif. Tapè dhâbuna Al-Imam At-Tabrani, isnad sè neng At-Tabrani ka'dinto isnad hasan. Ala kulli hal.